Аԥсуа романс ҿыц арепетициа акомпозитор имшқәа есыҽны абас ауп ишымҩаԥысуа. Амузыка ада ԥсҭазаашьа сымам, иҳәоит аиубилиар. Руслан Агәмаа уихәаԥшны иузҳәом 70 шықәса шихыҵыз. Ишьҭахь ахьаԥшра, аихшьаалақәа рыҟаҵара дахыццакуам. Иахьазы инапы алакуп бзиа иибо аус. Ашәа зыҩуа, ашәа знапы алаку, композиторума ус, любителума ҳәа ишырҳәо. Абри сыҩыр шаҟа мааҭ соуеи, абас исыҩыр шаҟа мааҭ сырҳари ҳәа аԥара узымхәыцроуп. Амузыка арҿиара знапы алаку аԥара ихы иҭамзароуп зынӡа. Ус иаарласны амузыка уазнеир ҟалаӡом, ари икапантәуп, иқәҵатәуп, иқәхтәуп, уаҩызак иурбароуп амузыка знапы алаку еилызкаауа, изеилымкаауагьы иурбароуп амузыка иацәыхароу, уи игәаанагарагьы удыруазароуп. Абас даара аусқәа амоуп. Ирмарианы уазнеир ҟалаӡом. Нас амузыка абрантәи иаауазароуп, абригьы иацхраауазароуп, абарҭ анеицхраалак, нас амузыка алҵоуп. Быблақәа исхароузеи, Радеда, ан лгәы уҳәа, дыҟамзар ҟалап аӡәы Агәмаа иашәақәа змаҳац, иззымдыруа. Имажәоу акомпозициақәа идырҳахьеит ауаажәларратә бзиабара. Акыр шықәсазтәи иҟазара аамҭа иалагӡаны иара илшеит зықьҩыла азыӡырҩцәа ргәаҵақәа рҿынӡа анагара. 40 рҟынӡа аестрадатә шәақәа аԥиҵахьеит. Алирика, аԥсадгьыл ахь абзиабара уҳәа ирызкуп урҭ. Аха дара зегьы еидызкыло, абриаҟарагьы ауааԥсыра бзиа изырбо, аԥсуа шьаҭа ахьрымоу, амилаҭ мотивқәа ирныԥшуа ауп. Иахьагьы уаҵәгьы изхырҳәаауа, изырхамышҭуа, иаразнакала ажәлар изхарылалозеи? Сара сгәы иаанагоит, уи аԥсуа жәлар рашәақәа ирзааигәоуп. Аԥсуа жәлар рашәақәа иара, ишԥасҳәари, шьаҭас ирыман. Убри аҟнытә сара даараӡа исзааигәахеит абарҭ ашәақәа. Ус даауан ашҟаҵо. Бара, Вика, абра акаԥысҵазшәа ҟасҵеит, исыздыруам иалҵыз закәу, аха шәазыӡырҩыр ишәгәаԥхар ижәдыруа ҳәа. Абас ахаан уи аҷкәын, абри са сашәоуп, абри шәҳәароуп ҳәа шьоукы ирыдиҵо, ма иааганы шьоукы ириҭо, уи аҩыза са исымбеит. Иара иашәақәа убасҟак ажәлар бзиа ибаны ирҳәон, иара иагитациа аҭахӡамызт. Иара иҭижьт, џьара ирҳәо ианраҳалак нахыс изҳәашаз дара рхала иаауан, дара рхала иҳәон. Руслан Агәмаа диит март 12, 1946 шықәса рзы Гәдоуҭа араион Брыԥшь ақыҭан. Иаб Хьынтрагә аԥхьарца ирҳәон. Ианхәыҷы аахыс рыҩнаҭаҿы ираҳауаз аинструментқәа рыбжьы хаа, амузыкахь агәыбылра днаркуан. Рыԥсҭазаареи амузыкеи шеидҳәалахо усҟангьы еилкаахахьан. Руслан данхәыҷы аахыс илаз аҟыбаҩ ааирԥшуа далагахьан. 13 шықәса анихыҵ, дҭалеит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа, аԥсыԥтә инструментқәа рыҟәша, иаирҳәон акларнет. Убри аамҭазы ауп аԥсуа шәақәа рахь аинтерес анышьҭикаазгьы. Акомпозициа ишазишәо далагеит. Иара иаԥиҵон ахатә аԥшьгаратә коллективқәа рзашәақәа. Уи аԥсуа естрада ашьақәгылара аамҭа иақәшәеит. Амузыка ҵараиурҭа сҭалеит, адуховой отделение ҳәа, акларнет асырҳәон, уи алоуп аучилишье сызлалгаз. Нас убри сахьынӡастудентыз абри аԥсуа ашәақәагьы интерес скит хәыҷык, акомпозициа сҽазысшәо салагеит. Нас ус хәыҷык саланагалеит. Нас аучилишье ари духовой инструментла саналга аамышьҭахь, акомпозициала сеиҭаҭалан, сеиҭалгеит, рҵаҩыс дсыман Леонид Чепелиански. Нас уажәы 66 шықәса рзоуп са сзалгаз. Аԥсуа естрада хыҵхырҭас иамоу 60-тәи ашықәсқәа роуп. Убасҟан аестрада ашәа зҳәозгьы дҳамамызт, ирҳәоз ашәагьы ҳамамызт, даара ҳаиҵаханы ҳаан. Арҭ ҳашьцәа ақырҭқәа есымша аҽԥныҳәас иҳарҭон, шәарҭ аԥсуаа естрада шәа шәымаӡам, изҳәо шәымаӡам, абри даара сгәы иалан саргьы. Убри азын сҽазысшәеит, абри естрада шәақәак сыҩыр ишԥаҟалари ҳәа сҽазысшәеит. Раԥхьаӡа акәны исыҩит «Иарҳәа-иарҳәа, сылашара». Инаигӡон ашәа, еицырдыруа ашәаҳәаҩ бзиа Ардашьын Аҩӡба. 60-тәи ашықәсқәа рзы ахатә аԥшьгаратә гәыԥ «Раида» аҟазаратә мҩа ианылеит иашәала. Уи ауп агәыԥ ахьӡ азҭазгьы. Аԥсны 77 аҭоурых аҿгьы Руслан Агәмаа аҭыԥ ду ааникылоит хымԥада. Ррепертуар аиҳарак иара иашәақәа рыла ишьақәгылоуп. Амҩа мариа дашьҭаӡам иара. Иашәақәа усҟак ала хыԥхьаӡарала ирацәамзаргьы, иара имелодизмоума, иара иниҩуа ашәа, еиҳа абри аџьаз дахадгылоума, еиҳа ицәгьоу амҩала дцоит, уи азыҳәангьы иашәақәагьы уажәы иахьа рызегьы ирҳәоит ҳәа иалагар, ԥыҭҩыкгьы ирзымҳәаргьы ҟалоит, избан акәзар, хәыҷык иара гармониалагьы ицәгьоуп иара. Егьыс абжьара ҳара нас иашәақәа ҳансамбльгьы ҳара иаҳҳәоит иахьа, абри «Раида» аамышьҭахьгьы абас ашәақәа ыҟоуп, уа нас «Сауеит», «Исхароузеи», «Абаҳча», иҵегьы шәақәак ауп, исгәалашәаӡом, аха убарҭ рызегьы, нас, иашәақәа иниҩуазгьы аламҭалазы ҳара, Новый раион са санынхоз, уи аибашьра ҟалаанӡагьы ашәак аниҩуа, сара сазыӡырҩуан, сара шәак анызҩуалак, иара дазыӡырҩуан. Убри ала, нас, акритикагьы ҟаҳҵон. Зегь бзиа еицырбо, еицырдыруа ашәа «Исхароузеи» Кьыршьал Чачхалиа иажәақәа рыла акомпозитор зегь реиҳа иқәҿиаз акы акәны иԥхьаӡоит. Виолетта Ман раԥхьаӡа иара анлаҳа агәыԥ «Раида» далахәын. Иаразнак бзиа илбеит, лгәаҿынӡагьы инеит. Ажәлар иргәаԥхоуп зегь исгәаԥхо, ажәлар иаҳа иргәаԥхо. «Исхароузеи» ашәа анысыҩуаз сара 22 шықәса ракәын исхыҵуаз. Иахьа 70 схыҵит. Абри аамҭа иалагӡаны, абри «Исхароузеи» ашәа иҵегьы инеиӷьны, еиӷьу, мамзаргьы иара аҩаӡарала иара иаҟароу ак сыҩуеит ҳәа даара сҽанысшәеит, аха. Иҟалап сара убри убасҟак сақәшәазар, ма иара сықәшәазар, убасҟак бзиа избеит. Иаразнакала усҟан атеатраҿы аус зуан, нас «Раида» ҳәа афилармониаҿы еиҿкааны иҳаман аестрадатә коллектив, Роберт Митичан напхгара азиуан. Исыманы сааит абри ашәа сгәырӷьаҵәа. Робик, абасоуп, абри ашәа уазыӡырҩырц сҭахуп, насгьы афонограмма иаарласны ҳконцертқәа рҿы исҳәаратәы ыҟаҵа ҳәа сиҳәеит. Робик оумашәа игәаԥхеит, Вика, ибҳәо закәи, ари еиԥш ашәа ԥшӡа макьана сара аԥсуа рашәақәа рҿы исмаҳацт, иҳәеит. Иаразнакала афонограмма ҟарҵеит, нас иара аконцертқәа ҳанрылагагьы ашәаҳәара убри ашәа сҳәо салагеит. Даара ақәҿиара ду аман. Хәыҷы-хәыҷла ҳтеатр дазааигәахо, ҳрепетициақәа рҿы даауа, ҳаспектакльқәа дрыхәаԥшуа, иаҳәшьа длыцын, нас иаҳәшьа ҳактриса ду лыспектакльқәа есымша дрыхәаԥшуан. Абас ҳаизааигәахеит. Нас хәыҷы-хәыҷла иҵегь сыԥшызар, иҵегь иашәақәа иҩуа далагеит. Иашәақәа иаԥиҵақәаз зегьы абарҭ ҳара ҳала нас ауаа ирылалон. Зурик Ҷанбагьы ицәгьамкәа ашәа иҳәон, Иарославик Аблотигьы иҳәон, аконцертқәа атеатр аҿы нас аспектакльқәа џьара ақыҭарақәа рахь ҳанцалакгьы зны-зынла ашәа ҳдырҳәон, Славик агитара ирҳәон. Абас Руслан Агәмаа иӷәӷәаны аҭыԥ ду ааникылеит ҳара ҳҟазаратә ԥсҭазаараҿы. 70-тәи ашықәсқәа рзы иаԥҵаз ари ашәа иахьа уажәраанӡагьы аԥсы ҭоуп. Уи ашәаҳәацәа ахәыҷы инаиркны аду иҿынӡа бзиа ирбоит анагӡара. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп ашәаҳәаҩ қәыԥш Мадина Кәарацхелиаԥҳагьы. Лара ишылҳәаз ала, акомпозитори лареи реибадырра иароуп изыдҳәалоу. Я считаю, что это самая знаменательная встреча в моей жизни с таким потрясающим композитором. На мой взгляд, это мелодист от Бога. И я пела его песню, вы знаете, даже, наверное, стыдно признаться, но не знала, что композитор именно он. Песня «Исхароузеи». С его творчеством меня познакомила Хибла Герзмава. Она мне подарила аранжировку этой песни и сказала, что это потрясающая песня, ты должна её спеть. И когда я приехала в Абхазию с ней выступать, то каким-то чудесным образом композитор это услышал по телевизору. Ему очень понравилось. Потом он начал спрашивать, кто это, кто это. И узнал про меня. Мы познакомились, и я была вообще вот в абсолютном таком недоумении, что как такой великий композитор, гениальный, почему нету вокруг него, да, ну, публичности, славы, это, может, грубо сказано, но должно быть какое-то более вот, его должны носить на руках, это правда. То есть для меня он один из лучших композиторов. Может быть, это громко сказано, но это так. 25 шықәса иреиҳаны акомпозитор иҵәахны имаз аԥсуа романсқәа анагӡаҩ дрыԥшааит. Руслан исаҭәеишьаз анагӡара сылшап ҳәа агәыӷра сымоуп. Сара сзы инасыԥ дууп иара иеиԥш акомпозитор аус ицура ҳәа азгәалҭоит Мадина. Это романсы, которые лежали там уже много-много лет, которые никто не пел, никто не исполнял. И он говорит, что он ждал певицу, которая может это всё исполнить. Ну, я не думаю, что я прям могу всё это исполнить, но так как сам композитор мне это доверил и возлагает на меня такие надежды, то я думаю, что я смогу. Иашәақәа зегьы ирдыруеит, аха хаҭала иара дзымбац рацәаҩуп. Аԥсны жәлар артист аекранқәа рҿы ацәырҵра иҭахым, ахьӡыргара дашьҭам. Сара саԥҵамҭақәа ауаа ацәаныррақәа рызцәырнагозар, уи ауп зегьы ирыцку, иҳәоит акомпозитор. Ҳаамҭазтәи аԥсуа естрадазы Руслан Агәмаа ихатә гәаанагара имоуп. Уи акыр ԥхьаҟа ишцазгьы, раԥхьаӡа иргыланы амилаҭ хаҿра, аԥсуа колорит азхом ҳәа иԥхьаӡоит. Аԥсуаа ишаҳтәу ҳзырдыруа амотивқәа рныԥшуам, ажәақәеи амузыкеи амилаҭтә доуҳа рымаӡам, иҳәоит акомпозитор. Усҟантәи ҳҭагылазаашьа иахьатәи еиҿурԥшозар, даара, даара, даара ԥхьаҟа ҳцеит. Аха абри аԥсуа колорит хәыҷык иацәхьаҵуа иалагеит ҳа ҳкомпозиторцәа, убри хәыҷык сгәы иалоуп. Аԥсуа колорит абас знапаҿы изкыз, иаузмыжьоз Оҭар Хәанцариа иакәын. Џьанаҭ Глорт имазааит, рыцҳа, даҳцәцеит. Егьырҭ ҳкомпозиторцәа, ну, зегьы рзы исҳәом, ԥыҭҩык аԥсуа колорит иацәхьаҵуа иалагеит. Ус иашаӡам, избанзар, ҳара уажәы ақырҭқәа рмузыка ҳаназыӡырҩуа, аерманцәа еиҳараӡак, азербаиџьанцәа, молдаванцәа рмузыка ҳаназыӡырҩуа, ажәақәа уаҳаанӡа иаразнакала изтәу удыруа. Ерманцәа рмузыка уаназыӡырҩуа, ажәакгьы уазымӡырҩын, ари аерманцәа ишыртәу иаразнак удыруеит. Ус иҟоуп азербаиџьанцәа ртәгьы, убас иҟазароуп ҳа ҳтәгьы. Ҳара ҳтәы ҳашәақәа абри телехәаԥшрала исаҳауеит. Ажәақәагьы аацәырыргоит, уигьы рацәак иузеилкааӡом. Абри ажәақәа рҳәаанӡа ишаԥсыуоу амузыка уздырӡом. Убри иашаӡам, даара иашаӡам. Ҳара есымша абри почерк аԥсышәала ишыҟоу сыздыруам, абри ҳамазароуп. Ҳара ҳашәақәа ҳамҳәар, ҳаԥсуа жәлар рашәақәа ҳнарҿаԥшны ашәақәа ԥаҳамҵар, ани Европа ирҳәо ашәақәа уамашәа ибзиоуп, аха урҭ ашәақәа уа изҳәаша рымоуп. Урҭ ахаан Хьиустон ҳлеиԥшхом, урҭ ахаан ашәаҳәаҩцәа дуқәа иреиԥшу, ирымоу ҳазреиԥшхаӡом. Убри аҟынтә ҳара ҳаԥсуа жәлар рашәақәа убри шьаҭас иаанкыланы, ҳашәақәа естрадатә ашәақәа рахь ииаагар, иаҳа ақәҿиара иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избан акәзар, ҳара ҳашәақәа убасҟак ибеиоуп. Урҭ ааныжьны даҽа шәак ҳҳәар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Руслан иҩнаҭаҿы иит быжьҩык аԥацәа, аха Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит ҩыџьа, Леуани Асҭамыри. Уи ашьҭахь акыраамҭак аԥҵаразы агәазыҳәара имамызт. Аашықәсатәи аҟазаратә ҿымҭра ашьҭахь ауп ҿыц амузыкахь даныгьежьыз. Иахьатәи аамҭазы иара аестрадатәи ахәыҷтәы шәақәа иаԥиҵоит. 70 шықәса анухыҵлакгьы, иара иухыҵуазаалак, уашьҭахьҟа уанхьаԥшлак, абра агха ҟасҵеит, абра агха ҟасҵеит ҳәа угхақәаз зегьы абри акомпиутер уадтәаланы амонитор уанахәаԥш еиԥш рызегьы иубоит, аха ари иашашьа амаӡам, еисхьеит, Абас ауп ишыҟоу. Акомпозитор бзиа иибо аус инапы алакуп. Иара ишиҳәаз ала, инасыԥуп аҟаза изы, иусура алҵшәақәа анамоу. Сима Аргәын, Роберт Ломиа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра.